Кӑҫал ейӳ лӑпкӑ килчӗ, ҫурхи шыв хытӑ сарӑлман. Ҫапах та хӑш-пӗр объекта сиен кӳнӗ тӗслӗхсем пур. Ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Нурӑс ялӗнчи кӗпере шыв илсе кайнӑ. Кун пирки республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Нурӑс ялӗ витӗр Мӑн Ҫавал юхан шывӗ иртет. Ун урлӑ хывнӑ кӗпер ҫинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем вӑхӑтлӑх кӗперпе каҫса пурӑннӑ. Ҫурхи шыв-шур вӑхӑчӗ ҫывхарнӑ май районта йӗркеленӗ ятарлӑ комисси кӗпере ейӳ илме пултаракан объектсен шутне кӗртнӗ. Халӗ Нурӑс ялӗ икӗ пая пайланнӑ. Республикӑн Транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чрезвычайлӑ лару-тӑру пулнӑ вырӑнта ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ ыйтакан ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Транспорт вӑхӑтлӑха ҫавра ҫулпа ҫӳрет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, шыв шайӗ икӗ-виҫӗ кунтан чакмалла. Ҫитес кунсенче ҫула уҫӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва сӑнаса тӑмалла, ҫул пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла терӗ. Ҫавра ҫулпа ҫӳрекен йывӑр тиевлӗ машинсем ял тӑрӑхӗнчи ҫулсене аркатма пултараҫҫӗ. Ларура Чӑвашавтотранс предприятин финанс лару-тӑрӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл пассажирсене турттаракан республикӑри пысӑк предприятисенчен пӗри. Кунта пурӗ 1500 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Шалу парӑмӗ 24 миллиона ҫитнӗ. Республикӑн транспорт министрӗ Владимир Доброхотов кредит парӑмӗ ӳснине палӑртрӗ. Халӗ предприятире финанс лару-тӑрӑвне ҫӑмӑллатассипе ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, транспорт картти ҫине куҫма сӗнчӗҫ. Пассажирсен автобуса ларсан енчӗкрен укҫа кӑлармалла мар, тӳлев тӳрех карточка урлӑ куҫать. Унсӑр пуҫне транспорта газ топливи ҫине куҫармалла. Ку укҫа-тенке чылай перекетлеме май парать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республика правительстви ятарлӑ йышӑнусем тӑвасса кӗтмелле мар, финанс лару-тӑрӑвне лайӑхлатассипе паянах ӗҫлеме пуҫламалла терӗ.